bau-bau tuh sama saya nih lagi di tempat laundry. Kita lagi. Yang nomor 4 udah selesai tuh laundrynya. Iya, tahu. Nih teman-teman udah selesai ya. Soalnya lihat timernya teman sama rempong kering nggak ya guys? Yuk, pegang. Wow kering banget ya. Tinggal berapa menit lagi ya? Tinggal 1 menit ternyata teman-teman. Oke kita tunggu bentar. Ini sama rempong lagi. Oh bisa. Oke teman-teman, mari kita tes. Wow anget guys, anget.